Kan kurang pandai, ya, deh. Ayo, Jumi. Di ma, Jumi? Kak Mantri, di ma, Kak? Ando, di ma, Ando? Eh. Ah, ado sumando, sado duduak di ma, ah? Tanah Kayo. Aduh, Tanah Kayo lah, sambah pulang sudah. Sambah ka pulang kapado Tanah Kayo itu kini, dak tu, dak tu, urang tu diambiak jalan mamutuih, dibuang jalan nan malembang, supayo kito lah ka tibo. Kok bana lah manjadi buah pasambahan dari kami, ateh namo silang nan bak pangka, bakeh karajo nan bak bajunjuang. Baso musim nan bak kini, bak kato cako. Iyo Tanah Kayo sinan nan ka mancaliak jauah layang, caliak dakek tukian, kok ibarat karajo lah ka mungkin rasonyo dilansuangan, karajo awak ka atau paritoan awak ka Tanah Kayo. Kapado Tanah Kayo kami pulang samo nah. Lalulah Tanah Kayo. Nami, oh, Nami, tu namo suruik siti, ya. Yang ko lah lamo ndak bawai nga tu ko, masalah ko, ndak. Wak duduak jo guru. Wak duduak jo guru, wak. Si Riau, si Riau. Itulah sumbang kawan-kawan. Yo, Tanah Kayo. Alah, ndak, kito lansuang lai, Tanah Kayo, eh. Bari maaf, ambo, Tanah Kayo, ah. Kapado Tanah Kayo, sambah pulang. Sungguah kapado Tanah Kayo lah pulo, sungguah iyo sabanyak itu nan taimbau di ambo, taucap tapuji gala, karapektan lah pulo silang bak pangka, bakeh karajo nan bak bajunjuang. Saisi medan jo rumah lah pulo, gadang ketek, tuo jo mudo, barang sado nan ado di ateh rumah nangko, bakeh ambo mantakan sambah. Iyo patah sarik, talang babungo, piladang marusuk banda, barabah tabang ka jarami. Ketek kok indak tasabuik namo, gadang kok indak tapuji gala, sambah jo simpuah manyalami kapado Tanah Kayo sambah dipulang. Iyo siliuang batu badindiang, nan ilia ka Sungai Landai, nyak mudiak ka Sungai Langkok, siturak jatuah ka lambah. Barang sado talingkuang di dindiang, tatanai di lantai, tasungkuik di atok, bakeh ambo juo mantakan sambah kapado Tanah Kayo sambah dipulang. Buah bana lah sambah ka dipulang kapado Tanah Kayo itu kini, iyo basuo bak pituah urang tuo, diambiak jalan mamutuih, dibuak jalan nan malembang, supayo kito lah ka tibo ka baa ko lah di Tanah Kayo, ai. Iyo kok lai pasaran biaso, namuah iyo basuo jo bak pituah urang tuo, limbago namuah di dalam parak, urang bao ka tangah pakan, jikok batanyo namuah lah piarak, jikok barundiang sudah makan. Baitu kini kami ateh namo silang nan bapangka, batanyo alun lah piarak, barundiang alun sudah makan. Kini dimintak maaf jo karilaan, alah ko lah ka lapeh arak sanak sudaro kito, Tanah Kayo sarato jo urang sumando, sarato jo nan tuo-tuo, sarato niniak mamak kito nan hadir pado malam kini. Yo, bakambang lauik, barantang panjang di Tanah Kayo sinan, sinan. Bilanglah Tanah Kayo. Yo. Asa lai kandak ka babarilah tanah kayo. Nah, tu tadi tapek. Imam Syafi'i ini kok dari lapih ni, kok ini. Anak Mian. Anak Mian. Mian. Mian kenapa? Oh. Iyo, tanah kayo balai, tanah kayo, oh, nilai deh. Nilai. Iyo, iyo. Toko dulu sinan. Iyo, sama balai. Cari dak murah, ya, kan? Siapa balai? Siapa balai tempat tu? Oh, mana sih? Ini bisa jadi. Meriah nak daru. Bini nengko. Indak urang malidik, masuak ko urang tanyo ka Siti, sia nan ka malidik di Siti, urang Siti. Malidik. Bini Suang Sa manengko. Apo? Tapi handak sahandaknyo gayuang tibo ka tanak sambuik kato, tibo ka tanak jawab, tipak di badan diri ambo, gayuang nan balun ka basambuik kato, nan balun ka bajawab. Sopan baa baitu, duduak balapak di mantuo, tagak baiak anak pandai. Iyo baiak kato di alahan, ado dipijak nan badorong, saba jo lidah, ado pakai caro mis tu urang kayo daya. Ya, boleh. Jelas, boleh. Ya, ya, Kak. Ya. Ya. Nah, satu orang. Ya. Cukup tu. Dengar umur tu lah. Oke, dah. Dah, dah, dah. Ya. Sementara lah. Ini. Lamo, eh? Ya. Mulai. Ado di buah sambarang ke, yo, mantuo, mantuo, mamang, mantuo, mantuo, yo, limago namonyo dalam parak, nan urang bao ka tangah pakan, sapangkalan batanyo, baru lah piarak, barundiang, baru sudah makan. Kini dimintak maaf di akhirat. Alah, polah kalapeh arak sanak saro, Pak Jomeh, sinan ko alah nak malalu, ko alun mananti sarato dalam pintu, sarato jo sarato. Kan baitu bunyi pasambahan ka balai, urang ka balai, ya. Siko urang ka balai, lambo kateh, lambo ka baruah, lambo ilia, lambo mudiak, lah bulek aia di pambuluah, lah bulek jatuah di talupak, lah bulek rasok di tungku. Bulek, lah bulek, lambo bilang, putih, lah bulek, lambo barang, lambo ambiak, lambo diang, lambo salo, lambo ambiak, lambo tumpak, sintang arak, bilang lah, urang ka balai, ya. Bilang lah, napa, eh? Bilang lah. Sampai ka Pak Yo, Tanah Kayo, Pak. Lalu, urang ka balai. Memang, Pak. Lalu lah. Pak Tanah Kayo. Yo, balai. Berapa, sembah, pulang, Pak. Lah kami ilir, lah kami mudiak, lah kami kateh, lah kami tabarun, lah bulek aia di pambuluah, lah bulek jantuang di kalupak, lah bulek kato di mupakaik. Indak baruang bak dulian, bulek tanpa nama, bulek lah buliah digiliang, pipih lah buliah digayang. Apo nan manjadi titah pasaman dek Apak sinan cako. Iyo limbago di dalam parak, dibawo anak ka tangah pakan, jikok batanyo malapeh arak, kalau barundiang sakamakan. Kini sapangka batanyo maaf, pintak bana dari alun, alah, alah, malapeh arak, anak saudara urang kayo, alai sinan sarato jan sumando. Kan itu bana, bunyi pasambahan Apak Tanah Kayo cako. Iko lah payuang kiro tantang arak bialah, Pak. Iyo, Pak. Lalu dulu, Pak. Lalu lah. Yo. Yo. Alah jadi pasambahan nan ka sini dako, iyo limbago dalam parak, dibawo urang ka tangah pakan, jikok batanyo, jikok batanyo. Kami namo ateh silang bapangka, bakeh karajo nan baru. Alah, polah kalapeh arak, sanak saudara Tanah Kayo, sinan pangah, saudara balun. Iyo, baru batido lah Tanah Kayo, sinan sarato urang Kayo. Nah, sarato urang Kayo. Sabana na Tanah Kayo. Nah, siko rundiang lah maambiak bayo, kato lah maambiak mupakaik, tantang arak bilang lah, nah. Lah bilang lah di Tanah Kayo. Ha, kapado Tanah Kayo sambah pulang. Sambah ambo pulang kapado Tanah Kayo itu kini, iyo basuo jo bak pituah urang tuo, ilalang di balai panjang, dikuba di kabiak ampek, dilipek lalu urang palimo, kalau utuah rantang rundiang namuah panjang elok dipunta, nyo singkek diambiak sakiro ka pauno. Kaba di Tanah Kayo, ah. Iyo, kok iyo lai basa-basa namuah pihak kapado badan diri kami ateh namo silang nan bapangka bakeh karajo nan bajunjuang. Basuo jo bak kato urang, urang pangamah capek jatuah, urang paningin capek anyuik. Bak kato urang ga, dek kami ateh namo silang bapangka. Akolah tujuan mukasuik urang sumando. Mangko sagalo mamak rumah urang sumando sarato jo niniak mamak kito jauah dijapuik, ampiang dicinto, taserak di pakampuangan, ma lah baulek, lah bakumpua bakampuang baradamai di ateh rumah nangko. Iyo a tujuan mukasuik urang sumando, iyo basiang bak ari, batarang bak bulan di Tanah Kayo sinan sakitu sambah nyo na Tanah Kayo ah. Tu lah ulah Tanah Kayo. Ah, tapi itu lah elok tu. Iyo, iyo, lah itu tu dia. Tahu, bro? Balik. Iyo, iyo, betul. Iyo. Ini kok cari masalah ini, Mas? Kok nanti ya? Anak kami, pangangkat di rumah. Itu mungkin kasih ini yang kau ya. Kalau ka Tanah Kayo, Pak. Ka Tanah Kayo. Yo, Dolai. Yo, apa, sambah pulang, Bang. Yo, Dolai. Apo namonyo tadi, kisah pasambahan yang basunat, atau jauah, ya, itu, lah, yang aku tahu. Malah bakumpua awak, atau Datuak Mamati, Datuak Urang Mudo, hadir ka rumah ko. Yo, itu yang mangaji malah, sakik mati, sakik, malah, malah, dari, dapek lah awak, nak makan parampuan, pendek, dan gadang, di rumah, dan tadi, malah, baumua sibulan kiro 20, ibarat papatah dalam buah, apa aku tibo di lado, tapi iyo, ka bacari tumpang anak, kami ka mangangkat di rumah. Oke, bye, Pak. Sampai, yo. Dah, Pak. Ni pulang lalu, ya, ya. Nanti sabar, Pak, tenang kayo, lu tanyo, mau balik, Pak. Ayo, Mai. Iyo, iyo. Isi lah saudara karangan, imbau lah saudara perempuan, Pak, siang mana, bari urang, Pak. Iyo, Pak. Lah dapek nak ka tumpang inyo urang cuma abih tahu mak rumah, sarato jo urang sumando ka Koto Baru, semua. Siapa? Ar. Si Ar. Si Ar. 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 Indo Basa. Ah, iyo tu. Macam UI, malu, aku nya. Iyo, angkatan UI. Yo, Tanah Kayo. Kapado kito samo, Tanah Kayo. Sabananyo, Tanah Kayo. Apolah Tanah Kayo, eh? Iyo. Iyo. Lah sampai di Tanah Kayo lai. Oh, bak kato Tanah Kayo, di awak sakali aia gadang, sakali tapian barubah. Tapi sungguah pun takah itu, kato Tanah Kayo, bak kato cako, gayuang disambuik, kato nan dijawab. Di kami di siko ateh namo silang nan bapangka batanyo kapado Tanah Kayo, apolah tujuan mukasuik itu nan kami tanyoan Tanah Kayo, ah. Itu kan awak jawab, ya. Apolah tujuan mukasuik Tanah Kayo, sehingga jauah mako jempuik, mako, mako, satu yang penting, satu yang beratu, satu sanak, bukan untuk kata mereka, tu. Iyo. Jadi, di ambo siko lah bapamulaan jo Jomei jo Gabadai. Jadi, nan tujuan mukasuik Tanah Sumando, iyo, ado. Sakit, ada masalah apa yang Gabadai? Nah, iyo, ado, ado tu, nak ka mancari, yo, ado nak ka, ayo ka. Lah, ado namo yang, nah, tu, itu isi Bapak Jaka, yo. Iya, San. Nah, lah sampai di Tanah Kayo deh. Sabananyo, sapanjang pasambahan Tanah Kayo tu, pihak kapado kami silang nan bapangka, pakai karajo nan batunjuang, urang ndak mungkin ka batukuak, santiang ndak mungkin ka babilai. Basuo bana bak pikia urang tuo, manakik pisang sirawik, batungkek batang di tabuang, Den tabuang, lah nyiru ambiak ka pasambahan. Basuo bak pituah urang tuo mandanga jawab dari Tanah Kayo sinan cako, iyo satitik kami lauian, sakapa kami gunduangan, alam takambang jadi guru. Bak kato cako Tanah Kayo, sapanjang pasambahan Tanah Kayo sinan cako, iyo basuo malang jo mujua indak bacarai, sakik jo mati tak pupuih. Baitu lah tarangkuah di nan mujua, tatulak di nan malang, lah dapek salah surang anak parampuan. Bak kato cako, dek ketek lah dinanti gadang, binguang diaja cadiak, siang disarah basikolah, malam disarah pai mangaji. Wakaroni bana lah itu kini, kok ibarat kacang lah mungkin dicari ka junjuangannyo, kok ibarat gadih lah mungkin dicari tumpangannya. Malah tibo ukua jo jangkua, basuo jo bak pituah urang tuo, sakali aia gadang, sakali tapian barubah. Iyo, maso kini, malah dapek salah surang ka jodoh anak di urang sumando, kamanakan di mak rumah. Kan baitu kecek Tanah Kayo. Di kami, bak kato Tanah Kayo, kok mandanga takah itu ni, kurang ndak ka batukuak, santiang ndak ka babilai. Alhamdulillah, jawek di kami na Tanah Kayo. Tapi samantang pun baitu, basuo jo bak pituah Tanah Kayo. Karano kami lai duduak surang baduo, mananti saba Tanah Kayo, kami duduak ambiak rundiang baiyo Tanah Kayo. Batua. Ba guru. Ka guru lah sambah pulang. Indak lah pulang kapado guru. Kini kok bisiak kalah kadangaran bau raso parampuan. Rupo awak teh namo silang nan bapangka, bakeh karajo nan bajunjuang, lah tarangkuah di nan mujua, lah tatulak di nan malang. Kamujua nan itu kini, ma itu kamanakan di awak anak di urang sumando. Rupo basuo bak pituah urang tuo, ikan di lauik, asam di gunuang. Lah batamu dalam kuali. Ini lah batamu jodoh anak kamanakan kito. Itulah tujuan mukasuik urang sumando, maimbauan ka awak, ka urang sumando nan hadir pado malam kini. Baraso si Ulan tu lah dapek ka jodoh ka Koto Baru. Sia namo? Si An. Si An. Anak buah Datuak Pulang Basa. Jadi jodoh ni ndak dicari. Jadi ndak ka mancari, kini lah nang guru, abah di guru di, abah di guru di, itu iyo gurunyo lah kini, ka malapai itu nyo Tanah Kayo ni. Apa? Alhamdulillah, kan. Alhamdulillah. Malah no lah. Lah, ajak. Tanah Kayo. Nah, rupo e, bak kato cako ga dek kami jalan babelok bakeh lalu, talambek kami manyampaian kapado Tanah Kayo. Iyo, apo bana lah. Dek sambah cako ga, karano kami lai duduak surang baduo, kami ambiak rundiang baiyo, kato nan bak mufakat, kan itu kecek kami siko. Rupo di kami siko, iyo bak kato cako lah tarangkuah di nan mujua, lah tatariak di nan malang. Iyo lah tailian ka bidok ka ilia na Tanah Kayo. Alhamdulillah, jawek di kami na Tanah Kayo. Ilo, ilo, Tanah Kayo. Boleh kah? Ya, ya, ke tengah boleh kah? Iya, deh. Hah? Ndak, ndak ado cowok itu, nyo masalah itu, nyo ukur ni lebih sana sekali. Dah, nyo lebih. Ya. Iya. Sampai di Tanah Kayo deh. Tolong kami, Ustaz, sekolah gua. Apa, Ustaz? Batam. Yo. Tanah Kayo. Oh, alah jadi bapasambahan di Tanah Kayo. Anak kamanakan kito ko. Bak ko ga, ko umpamo jauah nan ka malalui, dakek nan ka manampiai. Iyo kok umpamonyo basuo jo bapituah urang tuo, iyo kok sia nan ka pai nan taimbau. Iyo basadio se kan itu di kecek Tanah Kayo dia. Kalau kami mak rumah, alhamdulillah basadio sajo nah Tanah Kayo. Tapi sungguah pun takah itu kapado urang sumando kami, kok ma nan taimbau. Tu iyo barila-rila so kito basagiro pai nyo nah. Lah kan? Hah? Ko lai? Iyo. Iyo, biaso. Ba, jo meh. Ko di, ko lai ka? Ndak, ambo. Oh, jo meh. Jo meh. Jo meh. Ko ambo lah lupo ko. Ndak, ko biaso ko ndak buliah ambo. Barangin ko, barangin minyak ko. Iyo. Itulah, itulah penting. Cuma apa? Alah, ko lah. Cu. Cu. Oh, Cu. Jameh. Ko lah ka? Tengok, tengok, tengok. Apa itu lu? Tengok, tengok lemak, tengok lemak. Ndak, mu. Tengok punya. Oke, tengok. Iyo, Tanah Kayo. Iyo, samo bama, so nyo na Tanah Kayo. Ka Tanah Kayo sambah pulang. Sambah ka pulang kapado Tanah Kayo itu kini, basujuik bapituah di Tanah Kayo. Kilek baliuak lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Iyo, tantang jo adah nan ka tangah. Kok basuo bak pituah urang tuo. Kok kurang elok latak, ka bapaelok, kok kurang ka basisik, lumpang ka basisik, titiah baturuik, bari bakuaso, nan ka tangah, Tanah Kayo. Janah lah tu. Yo. Ha. Tanggal 12, awak dikit sampai dua, ka rumah sehat, ka Koto Baru, ya. Itu baru sabuik. Nan kini nyo ga? Tanggal 12 yang katibo. Indak, nan awak parupuang kini nyo ga? Yo. Iyo nyo, beko nyo kamanakan kami banyak, ko ndak jaleh di kami, kami, iyo. Iyo, salah jadwal kami, beko lah tibo siko kiro alun lai. Itu ragu kami. Nyo, iyo, nyo ibarat dalam mangaji, nyo iyo, basa ciek mah Tanah Kayo. Iyo. Ako ka bari kuaso nan ka tangah, nyo Tanah Kayo. Jadi. Indak, oi. Itu menyangkau jauh urang. Kami jauh ka Bali. Bang, yo, Mai. Oh, yo, Mai. Ko baa ko kito? Tanah Kayo. Kapado Tanah Kayo sambah pulang. Sambah ka pulang kapado Tanah Kayo itu kini, iyo tantangan, oh, idak nan ka tangah. Bak kato cako ga dek bijak sarajo janah. Jadi, cubo caliak jauah layang, caliak dakek tukian di Tanah Kayo, sinan bak kato cako, alah, ko lah tibo di nan ka sarang elok ka Tanah Kayo. Ayo, baranti dulu, Kak. Nak kato dulu, Mak Taib, biar baliau, Kak. Iyo, tu, tu dulu. Bagaimana? Iyo, iyo. Sekolah dulu, sendiri lagi. Ada di sini. Iyolah. Masalah hidangan di tatangah ko, wah, rata pulang sudah, elok. Halo, Pak. Iyo. Tu lah, kok tahu sih, kan? Iyo. Kok mati, indak buliah mati urang. Weh, si anu lah mati, ninggal. Tahu urang lepeh sakali. Iyo, tahu urang. Iman indak pakai pun, awak yo katinggalan indak deh. Indak, tetap. Karena awak dah dakek, alun tahu, alun lamo. Urang jauah tahu. Contoh, contoh. Dari Jakarta mari ka Kuala. Nah, ka rumah panjang ni. Kan dari Jakarta urang nelpon dosen tu itu. Itu sering. Itu angkat. Iyo. Tapi tacangak sudah situ. Itu lah. Jauh tahu duit. Itu jangan. Saya kasih daerah ni, Mas. Iyo. Selok kami, dalam motor kami. Iyo, Tuan Kayo. Sanai nan Tuan Kayo. Ah, kapado Tanah Kayo sambah pulang nah. Sambah ka mau pulang kapado Tanah Kayo itu kini. Basuo juo bak pituah urang tuo ai. Kok rupo lah samo kito caliak, raso alun samo kito makan lah dengan Tanah Kayo ah. Jadi itulah mintak di ateh namo silang nan bapangka. Iyo ka sasamo banikmat ni namo kau dapek raso dengan Tanah Kayo ah. Contoh lah ulah. Oh, macam caliak depan piti so baru ni. Iyo. Iyo, Buah pisang manih, buah aia raga jo nondeng, lamak samo mintak diraso, yo, Pak, samo baliak sinan, Pak. Halo, Pak. Baliak dulu. Duduk. Semua dulu lah. Duduk lai. Yo. Belum, belum. 30. Ini tinggal 30. Indak, cuma satu, satu Muharram. Kalau satu Muharram. Tanggal Masehi. Ini cako kan, bos. Cako satu Muharram. Eh, tanggal berapa ni? Besok. Besok. Peringatan ni. Yo. Besok dia pun ada, anu, jadi Al-Kausar maksudnya menyambut tahun baru. Ni, kalau besok ada tanggal 16. Tanggal 16 besok. Yo, siapa? Yo. Siapa main? Alah, bamulai inyo Tanah Kayo. Dari Batipuah, Pak. Nah. Nah. Ada nanti. Kan saya ini paling lagi. Galeh, sekali ya. Ambil, ambil sekali galeh. Sikit dulu galeh. Tengok kan dulu, dulu. Kau nanti. Terima makan. Nan ka balai. Tarimo ambo. Pangulu. Tarimo ambo, Pangulu. Tanah Kayo. Ah, kapado Tanah Kayo, sambah dipulang sapatah Tanah Kayo. Sambah ka dipulang kapado Tanah Kayo itu kini. Iyo basuo jo bak pituah urang tuo nan Tanah Kayo. Pihak kapado badan diri kito basuo ko, ko iduik kito di dunia ko duo tigo wajah dikanduangan, partamo karajo nan salamaik, kaduo danga ko tak pacah, katigo mukasuik ko tak sampai. Baitu kini, dek kito, dek ari sahari cako, dek malam samalam kini, kok ibarat mukasuik raso lah sampai, kok karajo raso lah salamaik pado malam kini. Jadi, basuo jo bak pituah urang tuo. Rumah ko mah, ado nan jauah, ado nan dakek. Ah, iyo mintak izin turun tanggo sakitu sambahnyo nah, Tanah Kayo. Betul lah. Yo. Iyo, sabananyo nah, Tanah Kayo. Betul, ulah. Allahumma shalli ala.